Caan ṭha, caan sunglawi a kan pe ṭhantu kan biakmi kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Kei zong tuni caan te ah Pathian thangṭhat chin kho dingin caan ṭha ka ngei ve caah kaa lawm tuk timi te kha von chim hmasa ka duh. E pakhatnak te ahcun lawmhnak zong von chim ko ning law kei zong hika hmun te ah kan Khrihfabu nih siam pastor in rian nan kan khih caah ka lawm tuk timi te kha na hika hmun te von chim ka duh. Pathian rian kan ṭuannak ah thlacamtu, thlacam bawmtu kan herh zungzal. Bible siang ka kai lio te ah thla na kan campiak zungzal bantukin hika in kan fale ka ṭhithruainak ti zongah thlacam me rak ka bawm zungzal ko u ti te kha a hmasa bik ah von chim ka duh. Tuni ah hin thawngṭha he pastor ka sinak voikhat kan bu ka chim si tiah khan a zei hi dah ka chim lai ti khi thla ka rak cam zungzal. Office ka kai ah khan zei hi dah ka chim hnga ti ka ruat, zei hi ka chim ah dah ṭha hnga ti ka ruat i na thla ka cam ka cam i atu nei te ah hin biakam hlun biakam hlun zong a chim tukmi ka si lo, sihmanhsehlaw tu ni hi biakam hlun chung i vun chim ning ti hi kai timhmi cu si i a tlangtar bantuk i kai timhmi cu van khi zoh law arfi khi rel tuah hna ti khi ka tlangtar cu si i Genesis dal 15 cang khat in cang sarih hi vun chim ka duhmi cu si. E hika hmun te ah vun chim hmasa ka duhmi cu minung kan nunnak ah hin kan ton kan ton lo awk ah a ṭha lomi cu ngaihchiatnak hi a si. Ngaihchiatnak hi a phunphun in kan ton. Cheukhat cu thihlohnak ruah ah ngaihchiatnak kan ton. Cheukhat cu nu le va kar ah buainak a um ruangah ngaihchiatnak kan ton. Cheukhat cu nungak tlangval i ṭhen ruang zongah ngaihchiatnak kan ton. Cun cheukhat cu sungzatlaknak ruangah ngaihchiatnak kan ton. Cu hna lakah ai tel vemi minung kan ngaihchiatnak, minung a kan ngaihchiattertu lakah ai tel vemi cu biakam i lettak hi a si. Kan dawtmi hna nih an biakam ning in thil an tuah lo tikah kan ngaih a chiat. Vawlei kan nun chungah hin mi nih kan cungah thil ṭhalo an tuahmi lakah a ṭha lo bikmi ai telmi cu an biakam an let hi a si. Kan tuahpiak lai cu ti cu ka tuah lai ti an leh hi a si. Kan lu kan nu le kan pa nih an biak an biakam zul thai loin an um tikah fale kan ngeih a chiat. Kan dawtmi hna nih an biakam ning in thil an tuah taktak lo tikah kan ngeih a chiat. Biakam i lettak timi he minung kan ngeihchiatnak ah a kan ngeihchiattertu thil pakhat, lung a fahtertu thil pakhat a si ti hi vun chim ka duhmi cu a si. E biakam a lehtu, biakam let la ah hin a tamahmi pawl zong a tamahmi biakam a let a tam bik ti an ruahmi hna cu politician pawl an si. Nai ngai yi kan ti ko hna lai. Annih cu thimnak an tuah tikah an i cuk tikah zuamnak an i cuk tikah mipi sin nih mipi nih ka vote hna seh, vote ka thla hna seh tiin biakamnak tampi an tuah. Cucu kan tuahpiak hna lai, keimah na kan thiam cu cu hi ti hin ram ka hruai lai, keimah na kan thiam cu hi hi benefit kan pek hna lai ti khan biakamnak mipi sinah an tuah i sihmanhsehlaw mipi nih cun an vun ngai ve an tlin taktak ti ahcun caan tampi cu an biakam ning tein an chim ning tein tuah loin an chim ning lo pin khin thil an tuah tawn. Khati ah khin politician pawl hi kan zumh kho tuk ti hna lo. Politician cheukhat cu an biakam ning te an tuah tik tikah khin kanmah mipi tu kha kan khuaruah tu khi a har. Kan tlaihchan deuh hna. I US phunglam kan zoh ahcun president hi kum thum kum li ah voikhat i thim si. Kum li in voikhat an i thim poah ah biakamnak he an tuah lengmang. Biakamnak tam bik an tuah caan he US president i thim caan he si. E 19 banabia banabia ka von chim duhmi cu 1916 ah khan Woodrow Wilson nih cun zeitindah a rak i cuknak ah thimnak ah biafang a rak hman ti ahcun raltuknak in a kan khamh timi kha anih nih cun a rak aupi mi a si. Raltuknak chungah kan luhpi hna lai lo ti kha anih nih cu a rak aupi mi a si. Khati khan mipi kha bia a rak kamh hna. Sihmanhsehlaw thimnak a vun hmuh ṭhan i kum khat ahcun zeitindah tuah tiah cun US cu vawleipi ral voikhatnak ah a luhpi hna. Cun 1964 zongah Lyndon B. Johnson nih a rak timi hna cu mipi sa biakamnak rak sermi cu American ngakchia pawl he Asia mi hna nih anmah le anmah caah an tuah dingmi tuah dingah ka kuat hna lai lo a rak ti. A chim duhmi cu kha lio ah khan Vietnam War rak um lio si i kha kha ah khan US ralkap hi ka kuat hna hnga maw ti kha an rat ruat lio si mipi nih. Kha lio ah khan President Lyndon B. Johnson nih bia rak kam hna cu US ralkap cu Vietnam ram ah ka kuat hna lai lo. Asian mi anmah anmah tein i tuah hna seh, anmah tein i do hna seh ti kha bia rak chimmi si. Sihmanhsehlaw tlawmpal vun i thimnak vun a vun um ah thim taktak vun si ti ahcun US ralkap cu Vietnam ram ah kuat ko hna. Cun George W. Bush zong nih bia a rak kam mi hna mipi sin bia a rak kam mi hna zeidah si ti ahcun ngunkhuai thar um lai lo ti khi bia a rak kam hna. Ka ka hin zoh u, ka ka hin rel tuah, ka hmur hi rel tuah u. Read my lips. No new text ti kha rak chim mi si. Ngunkhuai thar ka ser lai lo ti kha bia rak kam mi si. Sihmanhsehlaw a von thim i an von thim le cangka te ngunkhuai thar kaiter nak ding caah a min a thut ko. Politician pawl zum awk a tlak lomi tete ka von langhter duhnak si. Sihmanhsehlaw tuchun te ah hin zohṭi u si ti ka duhmi cu minung nih cu zumh awk an tlak lo. Kan politician pawl zumh awk an tlak lo. Kanmah le kanmah ai dawmi hmanh he caan tampi ahcun zumh awk kan tlak thlu ve lo. Sihmanhsehlaw tuchun te ah zohṭi u si ti ka duhmi cu zumh awk zumh awk tlak a si zungzalmi a biakam ning te rian a ṭuan zungzalmi Abraham Pathian hi a si. Anih cu biatak biatak a chim zungzalmi a si i minung nih kan zumh khawh lo hmanh ah a bia chim ning tein thil a tuah zungzaltu a si i a tuah khotu zong a si. Cucaah tu ka tlangtar zong khi van khi zoh law arfi hna khi rel tuah ti hi ka tlangtar duhmi cu a si. Genesis dal hlei dal hlei ngan ah kan hmuhmi cu Pathian nih Abraham sin ah a biakamnak a fehter ṭhannak kan hmuhmi cu a si. A biakamnak fehter ṭhannak ah Pathian nih Abraham sinah a chimmi cu van khi zoh law arfi khi rel tuah hna ti. Hika hmun te ah Cathiang ka von rel ahcun Pathian le Abraham biakamnak ti kha tlangtar si i dang cang khat in cang sarih kha ka von rel ahcun cun hun ah Abraham nih langhnak a hmuh i Bawipa bia kha a theih. Bawipa nih cun aa thawh i Abraham na thin phang hlah. Keimah cu phaw bantukin an huhphentu ka si. Na laksawng cu a ngan a nganpi a si lai a ti. Sihmanhsehlaw Abraham nih cun aa thawh ve i, Maw Bawipa Pathian, kei cu fa ka ngei lo. Cucaah zeitindah laksawng cu na ka pek khawh lai? Ka ro a ka cotu ding cu Damaskas khuami Elazar hi pei a si ko hi. Fa zeihmanh na ka pek lo i cucaah cun ka sal hna lak i pakhatkhat nih ka ro an ka co cu a hau ko lai a ti. Cun Bawipa nih hi sal hi na ro cotu a si lai lo, na ro cotu cu nangmah na fapa hrimhrim a si lai, tiin a chimh cu a theih ṭhan. Bawipa nih cun lengah a chuahpi i van khi zoh law na rel khawh ahcun arfi khi rel tuah hna. Na tefa cu khi arfi zat khi an si lai, a ti. Abraham nih cun Bawipa cu a zum i cu a zumhnak cu Bawipa nih a dinnak ah a cohlanpiak. Cun Bawipa nih Abraham cu a thawh i, Hi ram hi nangmah pek awkah Khadil ram Ur khua in chuah an fialtu cu Bawipa hi ka si, a ti. Thlacam ta hna usih. Van le vawlei sertu kan biakmi kan Pathian na min thiang thangṭhat ko seh. Bawipa nangmah cu biak awk tlak Pathian, zumh awk tlak Pathian, a chim ning tein thil tuah zungzaltu kanmah nih Bawipa a si te lai lo tiah kan ruah hnu hmanh ah Bawipa nangmah cu a biakam a leh lo a leh bal lotu Pathian na si. Tuchun zongah Bawipa na biakam nangmah cu zumh awk tlak na sinak kong kan cawn rih lai. Bawipa nangmah tu hi thawngṭha he kan thazaang hi zumtu hna nih thazaang thar kan laknak ah kan zumhnak a fek chinchin nakhnga ding ca nang nih thlaw kan chuahpiak ko ti khamtu Jesuh Khrih min thla cam Pathian. Hi Abraham tuanbia te hi tlawmpal te kan zoh ṭi si ahcun Genesis dal hlei dal hlei khat in khin Abraham tuanbia cu ai thawk. I Genesis dal 11 nak kan hmuhmi cu Abraham thawhkehnak kong kha kan hmuh. Cang 9 le cang 7 ahcun kan hmuhmi cu Abraham Abraham hi Khadil ram Ur khua Ur khua in a chuahmi Terah fapa a si i a unau hna cu Nahor, Haram an si ti zong kha kan hmuhmi cu a si. Cun cang 20 le cang cang 20 le cang kuanak ahcun Sarai kha Sarai cu Abraham nupi a si ti zong kha kan hmuhmi cu a si. Cun cang 30nak zong kan hmuhmi cu Abraham nupi Sarai cu a cingmi a si. Fa ngei fa a ngei kho lomi a si i ti zong kha kan hmuhmi cu a si. Cun cang 20 le cang 30 le cang khat, cang 30 le cang hnihnak kan hmuhmi cu Abraham le a nupi Sarai le a tu Lot cu an pa Terah nih khan an chuahkehnak ram Khadil ram Ur khua in Kanaan ram lei kal awkah a chuahpi hna ti zong kha kan hmuh. Sihmanhsehlaw an pa Terah nih cun Haran khua tiang lawng kha a phakpi hna i cu khua ah cun kum 200 le kum 5 a si ah a thih tak hna ti zong kha kan hmuhmi cu a si. Cun Genesis 12 ah cun Genesis 12 kan hmuhmi cu Pathian nih Abraham cu a chuahkehnak ram, a rualchan, a pa inn kal tak in a hmuhsak laimi ram ah kal tiin a kawhaunak kha kan hmuhmi cu a si. Genesis dal 12 cang khat in cang hnihnak kan rel si ahcun Bawipa nih Abraham cu a thawh i na ram na rualchan le na pa inn kha chuahtak hna law kan hmuhsak laimi ram ah kal tuah. Tefa tampi kan pek lai i miphun nganpi ah na cang lai. An cang lai. Nangmah cu thluachuah kan pek lai i na min kha na min kan ṭhanter lai. Cucaah na min cu thluachuah peknak ah an hman lai a ti. Hika Pathian nih a kawh hnawhchan cu Abraham cu na chuahkehnak na rualchan na pa inn kha kal tak law kan hmuhsak laimi ram ah kal tuah tiin kha a kawh mi cu a si. Hika hmun te ah Abraham sinah Pathian a kammi cu pahnih te lawng a si. Cucu zeidah a si ti ahcun a pakhatnak ah ram a kamh. A pahnihnak ah tefa a kamh. I i atu zan tuchun te kan i ruahṭimi Genesis dal 15 le dal 12 ah hin thil tampi dal thum te lawng a ṭhen hna nain thil tampi Abraham nih a ton cang. Abraham nih Pathian cu a kawh auh cang. Atu cu Genesis dal 15 nak ahcun a biakam kha a fehter ṭhannak si. Hika hmun te ah zeidah a ton cang ti ahcun Genesis dal 15 ahcun Abraham career ram kha a chuak tak cang. Pathian biakam Pathian a kawhnak kha a zumh tikah a chuak tak taktak cang. Cun Kanaan ram lei a kal i Kanaan ram zong a phan cang. Kanaan ram in mangṭam a tlung ruangah Egypt ram lei zongah an kal chung. Cun Faro sin zongah khan a nupi kha ka fa si tiah a ti cang. Cun Egypt ram in Israel Jerusalem ram lei zongah a kir ṭhan. Jordan tiva lei zongah khan khua an sak cang. Cun Abraham le Lot cu an saṭil kha vawlei nih a zat hna lo caah an i ṭhen. Abraham nih Pathian nih Abraham a kawhnak he kum hra hrawng a si cang. Genesis dal 12 ah a kawh auh i Genesis dal 15 ah hin kum hra hrawng ai hlat cang. Sihmanhsehlaw Abraham nih zeidah a ngeih rih lo? Pathian biakam a zumh i a kar hlan caan tampi harnak a ton cang. Sihmanhsehlaw Abraham nih zeidah a ngei rih lo? Tefa le ram a ngei rih lo. Sarai nih fa a pe kho rih lo. Cun Pathian nih a kammi Kanaan ram zong ahcun mi tampi an um rih. Abraham nih Kanaan ram a co rih lo. Cu tikah Abraham cu khuaruahhar lungawṭawm in a um. Pathian nih hin a biakam hi a tlinter hnga maw? A biakam hi zulh thai loin a um hnga maw tiin lungretheih in Abraham kha a um. Cutikah Pathian nih a lehmi a sinah hnemhnak in bia a chimmi cu Genesis dal 15 hi a si. Hiti a timi cu cu hnuah Abraham nih langhnak a hmu i Bawipa bia kha a thei ti. Lungretheih in Abraham a um lio ah Pathian nih a biakam hi a zulh thai hnga maw? Tampi ka hlan caan i Pathian nih a ka kamh hi a zulh thai hnga maw ti a ruat lio ah Pathian sin i bia a theimi cu Abraham na thinphang hlah. Keimah cu phaw bantukin an huhphentu ka si. Na laksawng cu a nganpi lai tiin khan ka biakam hi ka tlinhter hrimhrim ko lai hi kan kam ning in ka tuah hrimhrim ko lai ti kha Abraham sinah a chim ṭhanmi cu a si. Hika hmun te pahnih a kammi te kha tlawmpal te von zoh ṭi ka duhmi. A pakhatnak ahcun tefa a kammi kha a si. Tefa kha a kamh i tefa Genesis dal hlei dal 12nak dal 15nak zong ahcun tefa a ngei rih lonak kong cu Abraham nih khan a chim. Sihmanhsehlaw hika hmun te ah tlawmpal te van van chim ta hmasa ka duhmi cu zeitindah Abraham sinah hin Pathian nih bia a chim ti ahcun cu hnu ah a ti dal khatnak ah mun cu hnu ah Abraham nih langhnak a hmuh in Bawipa bia kha a thei a ti. Bawipa bia cu Abraham sinah a phan ti zong khi leh khawh a si. Hihi Biakam Hlun chungah kan zoh si ahcun Pathian nih prophet hna a chawnh ning hna a si. Hika hmun te ah tlawmpal te va chim ka duh. Abraham zong hi Genesis dal 20 cang sarihnak cun prophet tiah auh a si. Pathian nih Abraham cu lanhnak i a chawn i thil pathum a chim. Cu hna thil pathum a chimmi cu ṭih hlah, keimah cu na phaw ka si, na laksawng cu a nganpi lai ti. Zei ruang ah dah ṭih hlah ti zong he a chim hnga? Zei ruang ah dah Abraham Pathian Abraham sinah hin Pathian nih ṭih hlah ti he chim hnga a chim hnga ti zong he ruat ngai aw a si. Zei ruang ah dah a si ti ahcun hi lio ah hin Abraham nih siangpahrang pali pali fonhmi Lot a tlaihtu hna kha a tei cang hna i Lot kha a khamh cang hna. Lot kha an sin a khamh cang hna. Kha tikah Abraham nih a phan ṭheo lai an timi cu siangpahrang pali hna nih hin an lehrulh sual lai, an doh ṭhan sual lai, an ka doh ṭhan sual lai ti a phan ṭheo lai ti an zumhmi cu a si. Kha tikah Abraham kha thinphan ngai i ṭihnak i a um ti zong kha scholar deuh nih cun an chimmi a si. Sihmanhsehlaw hika Pathian nih a timi cu ṭih hlah a ti caah Abraham cu ṭihnak ngei lo in a um. Cun Abraham sin Abraham Abraham nih hin thinphang awk thinphang on thinphang in a um a hau lo. Zeicahtiah Pathian nih keimah cu na phaw ka si ti. Zoh hmanh u law Abraham thinphan thinphang ngai Pathian nih ka biakam a biakam hi a let a ka let hnga maw a zulh thai hnga maw ti a um cu lawng si loin a pawngkam siangpahrang amah na a ngan deuhmi a ṭhawng deuhmi hna nih an ka doh ṭhan sual lai ti ṭihnak in a um lio ah Pathian nih bia a chimmi cu ṭih hlah na thinphang hlah keimah cu na phaw ka si zeitluk in hnemhnak ṭha dah a si mu Pathian nih Abraham cu a huhphenh lai. Harnak, rawhralnak cu a cun ah a tlung lo dingah Pathian nih a kham lai. Abraham cu a hem. Zeicahtiah Pathian cu a phaw a si. Sam dal thumnak hi vun zoh ṭiam hon seh. Sam dal thum ka van rel tikah hin hmanthlak bantuk in vun ruah vun ruat ve u. Hmanthlak bantuk in cuanh ve hman tuah. Hika hmun te Sam caṭialtu nih a timi cu Maw Bawipa, ka ral an tam tuk hringhran. A ka dohtu an tam tuk hringhran. An ka thangchiat i Pathian nih a bawm lai lo an ka ti. Sihmanhsehlaw Bawipa, nangmah nih phaw bantukin na ka huhphenh zungzal i teinak kha na ka pek i ka lung na ka, na ka ṭhawnter ṭhan. Bawipa kha ka auh i a tlang thiang cungin a ka leh. Bawipa nih a ka hlimh i kaa hngilh. Bawipa nih a ka ven caah him tein kaa hlo ṭhan. A ka kultu ka ral thong tampi hi ka ṭih hna lo. Bawipa ra ko sawh, ka Pathian ka khamh ko. Ka ral vialte cu na tei dih hna i mi ṭhalo vialte cu na hrawh dih hna. Khamhnak cun Bawipa sin a rami an si. Bawipa nih a mi cu thluachuah pe ko hna seh. Nangmah kha kha picture hmanthlak kha van i chiah hmanh. Abraham kha vun i siter tuah hmanh. Abraham cu ṭihnak phannak i a um lio ah Pathian nih a sinah bia a chimmi cu ṭih hlah phan hlah na phaw ka si a ti. Cucaah Abraham cu ṭihnak ngei lo in um. Thinphan lo in um. A ruang a Pathian kha a phaw a si. Abraham cu a him zei ruangah a Pathian cu a phaw a si. Kanmah cio zong Pathian nih ṭihnak phannak chungah kan um lio tikah Pathian nih a kan timi cu ṭih hlah. phan hlah a kan ti. Na phaw ka si hi na hna ngam ko, ing ko, tur ko, kal ko, tuah ko, na ralchia hlah, kan umpi ko hi. Ka bia kam ning tein, ka bia ning tein, na caah khua ka khan ning tein thil hi ka tuah zungzal ko lai. Na ca ka khua khan mi hi a chia le a si bal lo hi, a ṭha lei dah aw a si peng hi ti hi Pathian nih theiter a kan duhmi cu a si. Cucaah cun nitin kan nunnak ah zawhfahnak siseh, sungzatlangnak siseh, ngaihchiatnak siseh, hmailei kan nunnak ah kong ah siseh, ṭih hlah usih, phan hlah usih. Pathian kan phaw a si. Pathian a kan huhphentu a si. Kan him ko daw. Pathian tu hi bochan usih ti hi hika hmun te ka van langhter rihmi a si. Cun Pathian nih Abraham sinah a chim a ti, a ti rihmi cu na laksawng cu a ngan tuk hringhran lai te. Pathian nih Abraham cu laksawng tampi a pek la. Genesis dal dal hei dal hei hnihnak ahcun Genesis dal hei hnih ah bia a kam bantuk tein thluachuah a pek lai. Asinain hika Abraham nih Pathian cu tefa biakamnak ah a hal ṭhan, a chimh ṭhan. Hika a timi cu maw Pathian kei cu fa ka ngei rih lo a ti. Cucaah zeitindah laksawng nganpi cu na ka pek khawh lai? Pathian nih na laksawng cu a nganpi lai ti tikah Abraham nih Pathian sinah a chim ṭhanmi cu zeitindah ka laksawng cu a ngan khawh lai? Tefa kei cu fa ka ngei rih ṭung lo a ti. Ka ro a ka cotu ding cu Damascus khuami Eliezer hi pe si ko hi. Fa zeihmanh na ka pek lo i cucaah cun ka sal hna lak in pakhat nih ka ro an ka co cu a hau ko lai te. Abraham biahalnak si. Zei ruangah tefa pe ngei rih lo cu? Pathian nih pe a biakamnak kha a tlinhter rih lo cu. Kha tikah Abraham Pathian nih na thluachuah cu na laksawng cu a nganpi lai ti tikah Abraham nih cu zeitin a ngan khawh lai? Fa kan pek lai na ka tim hi hman pe na ka pek rih ṭung lo ti kha a chimmi cu si. Hika hmun te Abraham nih fa a ngei rih lo, roco tung a ngei rih lo. Zeitin zeitindah Pathian nih laksawng nganpi cu a pek khawh lai ti kha Abraham nih cu a hngal lo. A timi cu fa ka ngei lo, ka sal Damascus khuami Eliezer nih ka ro a ka co ko lai ti kha a chim. Cu tikah Pathian nih a lehmi cu Abraham nih khatein bia a hal ṭhan tikah Pathian nih a lehmi cu zeitin a ti? Hi pa hi na rocotu a si lai lo te. Abraham nih cun Pathian nih fapa a pek rih lo tikah anih nih a ruahmi cu ka ro a ka cotu ding hi salnu chung i a chuakmi Eliezer hi a si lai ti kha a ruat cang. Sihmanhsehlaw khat tikah Pathian nih a lehmi a chimmi cu hi pa hi na rocotu a si lai lo te. Cu nakin nangmah pum pum chungin a chuakmi kha na rocotu a si lai te. Hi ka duh tuk, ai dawh tukmi bia a si. Zeiruangah Abraham nih cun Elazar a rocotu ding kha a duhmi zong si lo, cu Pathian biakam ning zong a si lo. Kha tikah Pathian nih bia a chimmi cu hi pa hi a ti. Elazar a min hmanh in a auh lo. Hi pa hi cu na rocotu a si lai lo. Nangmah pum chungin tefa kan pek lai. Na tefa cu arfi zat an si lai ka ti lo maw? Pum na pum chung hrimhrim nih na ro cu an co lai ti kha a biakamnak kha fehter ṭhan. Cun Pathian nih Abraham cu khatiin Pathian nih Abraham sin a biakamnak fehter ṭhan tikah Pathian nih Abraham cu leng ah a hruai i zeitin a ti tiah cun van khi zoh law na rel khawh ahcun arfi khi rel tuah hna. Na tefa cu khi arfi zat khi an si lai ti. Zoh hmanh u. Fa pakhat hmanh a ngei rih lo. A nupi a cing, a tar cang. Kha lio ah van ah leng ah van chuah i van arfi zoh fial i van khi zoh law arfi zat khi na fale cu na tefa cu an si lai ti cu zum a har a fuaimi a si maw? Nangmah hna selaw na nupi na zoh lai na lung a dong chinchin lai. Nangmah na zoh lai na lung a dong chinchin lai. Zeitin hme si kho lai na ti ko lai. Sihmanhsehlaw Abraham nih zeidah tuah? Abraham nih zeidah tuah? Abraham nih Pathian a zumh. Abraham nih Pathian a zumh. Cang sarih khi cang sarih hi zoh hmanh usih. A timi cu Abraham nih Bawipa cu a zumh i Pathian nih amah cu miding ah a cohlan a ti. Abraham nih Pathian a zumh. A bik in tefa tampi ka ngei lai ti kha ka ngei lai timi Pathian biakamnak kha a zumh. Cun Pathian nih dinnak ah a cohlan a ti. Asiloah a rel. Zeitluk sunparnak biatak dah si. Abraham miding lo. Pathian nih miding ah a cohlan. Hika a biapi tukmi biafang pathum i a hman. Cu biafang hna cu zumhnak, cohlan piaknak, dinnak. Mirang holh cun believe, credit, and righteousness ti khi a hman. A pakhatnak ah Abraham nih Pathian kha a zumh a ti. Pathian aa bochan. Abraham nih Pathian biakamnak kha a zumh. Zumhnak in lehrulh. Hi hihi Abraham nih Pathian a voikhatnak a hmasa bik a bochannak si lo. Zeiruangah dal hlei dal hlei khatnak kan zoh si ahcun Abraham nih Pathian bia a chimmi kha a zumh ruangah daw Khadil ram Ur khua kha chuah tak in Kanaan ram le kal cang cu khakha Pathian rak zumh cang caah a si. Hi Hebrew dal hlei Hebrew dal hlei kha cang rian timi cu Pathian nih Abraham kha auh tikah a bia a ngaihtertu le kan pek lai tiah a kammi ram i a kaltertu kha zumhnak a si ti. Kanaan ram le a kaltertu cu Abraham nih Pathian bia chimmi a zumh caah a si. Hi kan nun Khrihfa kan zumhnak zong a theimi cu Abraham cu zumhnak a ngeimi pa si ti kha kan hmuhmi cu a si. Sihmanhsehlaw zumhnak tling a ngei maw ngei lo? Abraham cu zumhnak le in kan pa ti zong kan timi a si. The fathers of our faith ti zong kan auhmi a si. Sihmanhsehlaw zumhnak tling a ngei hnga maw? Perfect faith, zumhnak tling, zeitik caan paoh zumhnak a khatmi, dernak a ngei lomi, ṭhawnnak a khat zungzalmi a si hnga maw? A si lo. Zei ruangah? A lih ve ko cu teh. Pathian ai bochanmi si, Pathian biachim ning a zummi, a tuahtu si, sihmanhsehlaw a caan ahcun amah luatnak caah a lih ve ko. Zumhnak tling a ngei lomi a si. Kanmah bantuk te si ve ko. Cung ruangah Pathian nih Abraham cu miding ah a cohlan. Mitling lo si ko, sihmanhsehlaw Pathian biachim ning ti a zumh caah Abraham cu Pathian nih miding ah a cohlan ti kha hika hmun ah kan hmuhmi cu a si. Hika hmun te ah bia fang pahnihnak ahcun credit timi te khi a hmaan. I a cohlan a ti. Abraham nih Pathian cu a zumh i cu a zumhnak cu miding ah dinnak ah a cohlan a ti. Hi credit timi biafang hi Mirang ah cu count, rel or rel piak asiloah reckon a simi cu reckon timi cu tuahtan piak, rel ruah piak. Amah cu miding lo, a ding lomi a si. Sihmanhsehlaw Pathian a zumh ruangah kha a zumhnak kha dinnak in tuahtan piak, rel ruak piak hi a si. Abraham nih zei ruangah dah Pathian he an i rem? Amah a ding caah si maw? Amah tuahsernak ruangah si maw? A si hrimhrim lo. A zumhnak kha Pathian nih dinnak ah a cohlantu a si. Hika hmun te ah dinnak in Pathian aho hika hmun te ah vun chim ka duh dingmi cu a dingmi timi a chim duhmi hi zeidah a si ti ahcun ziaza le siloah ziaza lei phunglam he ai tlakmi sinak kha a chim duhmi cu a si. Biadang bia ah miding kan timi hna cu Pathian bia he ai tlak ning tein Pathian bia phung ning te a nungmi khi miding taktak cu an si. Cu lo ahcun miding hohmanh kan um lo. No phunglam ning te Pathian bia ning te kan nung lo ahcun miding taktak hi ti khawh ding kan si lo. Zeiruangah Pathian bia ning tein le Pathian phunglam ning te a nungmi khi miding ti cu cohlan tonmi khi a si. Sihmanhsehlaw hika hmun Abraham cu Pathian hmai lih a chim. Sihmanhsehlaw Pathian a zum caah miding ti a cohlan. Hika hmun tlawmpal zong von chim ka duhmi cu a pawi tukmi pakhat ummi cu miding ti hi cohlan aw na tlak maw ti hi in hal ning law zeiti khin na ka leh hnga? Miding na si maw in ti ning law zeiti khin na ka leh hnga? Bible nih a kan timi cu ahohmanh hi miding kan um lo. Rom dal Rom dal dam dal thumnak a timi cu miding ahohmanh an um lo, pakhat hmanh an um lo te. Ahohmanh nih Pathian phunglam kha tlamtling te kan zulh kho lo i kan dihlak in kan tlau. Kannih misual kan si. Kan dihlak in Abraham nih amah tein dinnak a ngeih lo caah Pathian nih a zumhnak cu miding ah a cohlan piak. Kannih cio zong cu voi bantuk cu si kan herh ve. Kannih zong he Jesuh Khrih he Pathian hmai ah miding tiin cohlan kan si cu. Kanmah ṭhatnak, kanmah tuahsernak thawngin si loin Pathian nih a kan kammi ka fapa a zummi cu miding ah ka cohlan hna lai timi a kan kammi zumh ruangah kannih zong hi miding ah cohlan kan si ve. Tuchun ah Abraham tefa na si cang maw? Pathian fa na si cang maw? Pathian nih Abraham sin a rak kamhmi na van khi zo law arfi hna khi rel tuah hna khi zat khi na tefa a si lai timi khi ahodah a si tiah nan ruah? Zumtu hna daw a si cu. Kanmah hi daw kan si cu. Galati dal thumnak ah timi cu dal thum cang 20 le cang kuana timi cu cucaah Khrih ta nan si ahcun Abraham tefa nan si i Pathian biakam ning in rocotu nan si a ti. Tuchun ah hin rocotu na si cang maw? Tuchun ah hin Pathian nih Abraham sinah a rak kammi Pathian fapa tefa na si cang maw? Na si rih lo si ahcun Jesuh Khrih sinah ra, Jesuh Khrih sinah rak kir cang. Jesuh Khrih hi zumh law, Jesuh Khrih ka khamhtu le na khamhtu le na Bawipa cohlan law, cuticun Abraham tefa Pathian fapa rocotu ah rak cang ve cang ti hi kan sawm duh hna mi cu a si. A pahnihnak te ah zeidah kam rih? A pahnihnak ah Abraham sin a kammi cu ram kha a si. Dal sarihnak kan zoh si ahcun cun Bawipa nih Abraham cu a thawh i hi ram hi nangmah pek awkah Khadial ram Ur khua in chuah an fialtu cu Bawipa hi ka si a ti. Hi lio ah hin Abraham nih Kanaan ram a co rih lo, a ngei rih lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kamh. Pathian nih Israel mi hna anmah ram an umnak hmunhma a si dingmi Kanaan ram a kamh ve, a kamh hna. Cu ve bantuk kannih zong he kannih zumtu hna zong hi Pathian nih umnak hmunhma a kan kamh ve. Cucu zei ram dah zei ram dah a si? Pathian a kan kammi ram, kan in dinhnak hmun, kanmah ram a si dingmi ram zeidah kan kam tiah vanram a si, heaven a si. Biathlam dal 20 le dal khatnak ah kan zoh si ahcun ṭha tein vun ngaih tom hmanh u. Biathlam dal 20 le dal khat cang khat i cang li ah kan hmuhmi cu hi hnu ah van thar le vawlei thar ka hmuh hna te. Van hmasa le vawlei hmasa kha an lo cang i rili kha a um ti lo. Cu khua thiang Jerusalem thar kha Pathian sinin vancung i a rung ṭum kha ka hmuh. Va ngei le va ngei lai ngaknu nih va ding ton awkah aa ṭam bantuk hin an ṭamh. Bawi ṭhutdan in aw thangpi pakhat ka theih i Pathian umnak inn cu minung hna sinah a um cang. Anmah sinah cun a um lai i annih cu a mi an si lai. Pathian hrimhrim cu an sinah a um lai i amah cu an Pathian a si lai. An mitthli vialte kha a hnawhpiak dih hna lai. Thihnak um ti lai lo, ngaihchiatnak le ṭahnak le fahnak zong um ti lai lo. Thillung vialte kha an lo dih cang a ti. Khakha kan kamh. Kannih zumtu hna he Pathian nih vanram thihnak um ti lonak hmun, ngaihchiatnak um ti lonak hmun, ṭahnak fahnak um ti lonak hmun, thil hlun thil hlun vialte vawlei in kan turmi vialte an lo dihnak hmun a kan kamh. Abraham Pathian nih rak kammi cu tefa le ram a si. Sihmanhsehlaw a ram a co hlan ah Pathian nih a biakamnak a tlinter hlan cu harnak tampi a ton. Kannih cio zong Pathian nih bia a kan kamh. Vanram a kan kamh. Hei kan phan hlan chung vialte he harnak phunphun kan ton ko lai. Cheukhat cu zawtfahnak nih kan cungah a tlun hnawh ko lai. Chungkhar kong ah kan buai ko lai. Cheukhat cu sualnak nih a kan ṭemṭawn ko lai. Sihmanhsehlaw tu tuchun te thazaang kan pek duhmi hna cu na lung dong hlah. Don't give up. Pathian nih hin a kan kamhmi kan ngah hrim a kan ngah ter hrim ko lai. A biakam ning te kan caah hin thiah a tuah hrim ko lai. Cucaah cun Jesuh Khrih fek tein zohchinh ko selaw kan pawngkam a thil kan tonmi ngaihchiatnak maw si, ṭahnak maw si, fahnak maw si, rian kong ah maw si, thihlohnak kong ah maw si, buaibainak kan ton ko lai. Sihmanhsehlaw kha ruangah khan ai lawmh kho loin a ummi zumtu si loin Jesuh Khrih zohchih bu tein Bawipa na kan kammi ram hi na ka phakter hrimhrim ko lai tiin cucu zohchih bu in nitin a nungmi si hna usih ti hi tuchun ah sawm kan duhmi hna si. Kan chimmi vialte Pathian nih thluachuah kan pe piak ko seh.